Оскуолаҕа сүрбэ сэттис сылын оҕолору байааҥҥа уһуйар Александр Иванович билигин аҕыс оҕону дьарыктыыр. Быычыкаайык сылдьан ийэлэрин, эбээлэрин кытта кэлбит дьон билигин бэйэлэрэ хастыы да композицияны талбыт оонньуур дьон. Эбэм киллэрээри кумута. Уонна көрдөрбүтэ үчүгэйдик баайытык көнньүөр этилэр ол иһин бэйэм сөбүлээбитим аххай. Ол иһин мин кинини таптыым. Саҥа дьылы үрдүк ситиһиилээх көрсүбүт Сашалаах Леняны аан дойдуга биллэр баянист Александр Сироткин таһымнаах куонкуруска таба көрөн, бу күһүҥҥүттэн куйаар ситиминэн үөрэтэр. Онон уолаттар өрөбүллэргэ эмиэ дьарыктарын тохтоппоттор. Үчүгэйдик үөрэтэр, аһаа, ол фугеттаны кини биэрэн үөрэппитэ. Өссө биир атын ырыаны ылабыт, ылбыппыт үөрэтэ дьон. Конечно, айылҕа биэрбитэ онно патрулу оонньуур, но кини буланы төрөппүт поддержкалаан үлэлээн дьарыктанан хайаабыта иһин биир нята суолтата ордук элбэх. Биэс саһааттан байаан сүгэһэрдээх уолларын сайыннарар баҕаттан дьиэ кэргэн Харбалаахтан Ытык Күөлгэ көһөн кэлбит. Төрөппүт кыһамньыта, оҕо баҕата, дьарыга билэн, Леня ааттаах-суоллаах куонкурустар ситиһиилэрин бэлиэр амтаһыйбыт киһи. Ким бир даҕаны толкуйабын. Ол иһин тоҕо өссө бэлэмнэниэхпин наада диэн толкуйдуубун. Александр Иванович кылааһа чугас эргин суох бастыҥ байааннаах. Ол курдук 2012-гэ уонна 2017-ттэн бэттэх сыл ахсын грант суруйан алта Юпитер байааны атыыласпыттар. 5-6 саастаах оҕолорго буоллаҕына Питер Джуниор диэн диэннэр бааллар. Икки оннук инструмент ылыммыт киһи. Биир выборнай, биир готовай. Мечтабыт ол пока ол. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ,